Hey, how こ you んに doing? ちは。Ki クリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。さて、今日のトピック何でしょう？ What is the topic for today? Okay, today I'm just gonna bring it down and talk about a little bit about some anatomy, but the anatomy of the back. はい、今日は背中のアナトミーですね。背中の構造あるいは筋肉についてのお話です。Okay, the back can be a little bit intimidating if you don't know what landmarks to look for. But it's really not that hard. Like once you know them, it's only a handful of landmarks that you should know. But like once you know them, it's gonna be quite it's gonna be a lot easier for you to construct the back when drawing it. はい、で背中をそれらしく描くよっていうとちょっとなんか難しそうだなって思われる方もいらっしゃるかと思います。ただそこにはですね、ランドマークっていう目立つ目印みたいなのがあります。その目印がどんなものがあるかっていうのを一回覚えてしまえば割と簡単に描けるようになりますので、今日はその簡単に描けるコツをご紹介していきたいと思います。Okay, so actually, it's better if I just jump right into it, and I'll just start drawing. はい、じゃあ描きながら説明していきますね。Okay, so in terms of like drawing the back, okay, so it's best always just to start off like with just some large volumes here. So I'm gonna do. はい、いつも言っているように物事を描くときにはまずは大きなボリュームから描きます。まず最初のディテールは全部無視した状態で描いていきますね。Okay, I think that's clear. Okay, so I'm just putting a volume here for the upper part of the torso. Volume here for like the lower part, like that's all. はい、今描きましたのはもう人間の胴体の上半身に当たる部分、それからお尻のあたりに当たる部分っていうパーツを描きました。それから今最後に描いたのが頭ですね。Okay, and then I put a volume here, for the head like that. で、頭、胸、腰、この3つのパーツが揃いました。Okay, so I think everybody can basically do something like this. Okay, so you can get here. I think bringing it home in terms of like filling out, what the various parts of the back are. It's not going to be too hard from this point. はい、やり方いろいろありますけれども、大体皆さんこんな風にねパーツを大まかに描くっていうところから始まるんじゃないでしょうか。でもここが描けてしまえばあとはそのディテールを足していけばいいだけなので、間違った方向性に行くことは少ないと思います。Okay, so when I draw the back, I tend to start from here, just drawing, pulling down like from the neck here, because this muscle, this major muscle, it's almost like a diamond in a way, and this is called your trapezius. はい。でこの後ろから見た姿を描くときにだいたいキー先生が始めるのが首のところから肩先にかけて、そしてその背中のところにダイヤモンドのような形になっている僧帽筋を描きます。Okay. And actually, yeah. So it drops down like from your neck, and basically the muscle that's between like your neck and where your shoulder starts. That's where the trapezius connects into. で、首のところから肩に向かって広がっていってるわけなんですけれども、肩の付け根のあたり、ここまで僧帽筋が伸びてます。Yeah. So now I use this landmark to get me into the next landmark, which is very, very popular, very important landmark, which is the scapula. はい。で、この僧帽筋を描いたら、その次にですね、肩甲骨を見つけます。So the scapula are these triangular kind of bones that are resting on your back. はい、で肩甲骨はどこにあるかっていうとこの三角形の形をしてるんですけれども、背中に両方左右にですね、この合ったような形になっております。Okay, so how I view it, I think, okay, the trapezius drops down here like this diamond shape, and then like where at the very end of like where the trapezius ends here, that's where I drop down the scapula down this way, like so this triangle shape from here. So trapezius, stop, and then I pull into the scapula. はい。でなんで肩甲骨は
Okay. And then basically from that point, that's where I start, I start laying in the forms for like where the deltoid is going to be. はい。で、その肩先のまたその同じポイントから三角筋が始まっております。All right. So trapezius, scapula, and then the deltoid, which is like the muscle on the top of your shoulder over here. はい。で、僧帽筋から肩甲骨、三角筋、その3つが揃うとですね、この肩先のところにある構造が描けることになります。Okay. Now here's something that I think that might be helpful for you. The trapezius doesn't just. Excuse me. The deltoid just doesn't just stop here. Like it's not like just like sitting on top of your arm and like that's it. It doesn't work that way. Actually, the deltoid connects into your scapula. はい。で、三角筋について一つ大事なことはですね、三角筋ってこの腕がだんだん盛り上がってこの腕の上にポッてついてるだけではないんですね。背中から見たときには、肩甲骨の上にかぶさってます。今こう絵で描いてみましたのでお分かりいただけると思いますけれども、その、三角形の肩甲骨の一辺のところをすっかり覆うような形で中に入り込んでいます。Okay. Now there's another muscle that's also important, which comes down here like that. It's almost like it's draping down. And this muscle, this is your latissimus dorsi muscle, or latissimus muscle, you can say. はい。で、次に書いてあるのがね、ラットとかって呼ばれる広背筋っていうものですね。背中を広く覆っています。Yeah. So it's almost it drops down like that, almost like I think like drapery almost in a way, but yeah, it's coming down like this way like that. ダイヤモンド型の僧帽筋の下の方から、腰の方に向かって富士山みたいにですね、こう開いていく。そんな筋肉になっています。Okay, and I'm sorry I meant to mention this one. There's another muscle that is here that's between like where the rib cage is and like where the pelvic bone is. This form muscle here. Yeah, you have that one too. That's your oblique muscle. はい。もう一つですね、ここの胸郭と骨盤のこの間に入ってるんですね。腹斜筋っていう筋肉が、広背筋の下にあります。Okay, and actually that's pretty much most of it, really. In terms of now, I mean, okay, now I put it down here a little bit graphically. Of course, people don't want to look at triangles and things like that. So, but I just did this so you guys could see it clearly. Because actually, this would be a form, because this is pushing out. So we would see the scapula pushing out like that. So people think it's a muscle, but actually like this is actually the bone pushing out over the muscles here. So it'll look something like that. はい。で、今これ随分かっちりと書いてますが、筋肉なのでこんな風にまっすぐな線だったりとかはしないんですけども、分かりやすさのためにこう書きました。で、肩甲骨ですね。背中の両側にトントンって乗ってるわけなんですけれども、例えば今こう下側のところは骨が背中の上に乗っているので、そこがこう外側に押し出されているような形になっているんですね。ここの起伏を見てなんか筋肉があるんじゃないかって思う方もいらっしゃると思うんですけれども、それは下にある、肩甲骨が上の筋肉を押し出しているようなそんな感じになっています。Okay, I'm just drawing a little bit of the buttocks here, just so that we can see like how it connects into the rest of the body.
はい。で、背中だけというお話をしたんですけれども、必ずね、キー先生の場合は背中を描いたら頭とか腕とかお尻まで、その周辺にある一つ先まで描くっていうのが、いい練習方法だというふうに言われてますので、そんなふうにしています。Okay, I'm going to do just one more because of the back, but because here I have the arms basically down, right, in a down position. So like what happens like when the arms are up in an up position? はい。で、今腕をこう下ろした状態で背中を描きましたので、今度は腕を上げた状態の背中を描いてみます。Okay, so do the same thing again. I'm just going to put a form down for the torso. はい、先ほどと同じですね。胴体の、大まかな形状を描くことから先に始めていきます。Okay, okay, you can see that. Okay, はい。and just keeping it very loose and very very rough right now because we're working our way through it. We don't want to commit just yet with hard lines just like that. So it's almost like we're layering our lines here, almost like you do like in a Photoshop or something. はい。まずは骨盤と、頭、それごめんなさい。胸骨ですね。胸骨と骨盤と頭を描きました。で、キー先生、すべて薄く描いてます。それで何回も線を重ねて描いてます。それは、最初から一本の線でバッチリ決めてやろうっていう風な感じでは描いてないんですね。こんな感じっていう風に薄く線を何回も重ねながら、こう浮き立たせていくような形です。Okay. All right. So I'm going to take the same approach that I did with here. The same pathway. So I like to start with like dropping down from the neck, dropping down the trapezius down here. So I'm going to do the same thing. I'm dropping down from the neck. はい、先ほどと同じです。僧帽筋を首の下から描くのが好きなのです。まずその首といいますか耳の後ろから始まって肩に向かっての僧帽筋を描いております。Now this is going to be a little bit different because in this case, like the arms are down, right? So obviously, the trapezius is going to be stretched out because it's in this down position, but obviously, it's gonna it's gonna bunch up once we start like raising it up. Right? で、同じ僧帽筋なんですけれども、腕を下に下げている時と腕を上に上げている時とでは僧帽筋の形が変わってきます。下に下げていれば僧帽筋は引っ張られて伸びていますし、腕を上げると少しなんですけれども、ここが収縮してくる感じ。触ってみるとちょっとね、わかるかもしれません。So in this case, actually now, the scapula is actually going to be in a slightly different angle position because the arms are raising up, and now like you have the deltoid up in this position now. はい。で、肩甲骨も三角筋も場所が変わってくるわけですね。腕をこう上げているので、こんな風に変わってきます。肩甲骨はこう滑るような感じですね。前の方に向かって移動しています。Okay, so one thing, the one thing I try to remember in terms of like the corner of the scapula is that it kind of fits in when you touch like the corner of your shoulder and like you raise it. There's like a little depression or like a little dimple, like a little hole in there, like especially like when you raise it up, like your finger, like if you're resting your finger on your shoulder and you lift it up, it falls into this little hole in there, right? And that's where I think of that dimple as like a connection point for the scapula. はい。皆さんもちょっとこの肩先、肩峰っていうところなんですけども、触ってみるとこうくるって出っ張った骨があって、その先のところにね、ちょっとへこんだところがあります。そこを触りながら腕を上げていくと、エクボみたいにグッて引っ込むと思うんですよね。ここのところを今へっこんだ穴まではいかないんですけども、へっこみとして描いています。ここのところが肩甲骨、それからもう腕が始まると、肩甲骨の終わりであり腕の始まりのところだと思います。Okay, so and I hope this is not too much information, but really it's not that difficult. Like once you've done it a few times and like you've made friends
with these landmarks, because these landmarks really is really almost like a pathway to help you, get from A to Z when you're drawing the back. で今ご説明してるのなんかいろんなね専門用語が出てくるから難しいなって思ってしまうかもしれないんですけれども、もう個数は少ないので一回覚えてしまえば、ここにこれがあってこれがあってこういう風になるのねっていうのが割と簡単に分かるようになってくると思いますので、ちょっと最初だけこの名前を覚えるところだけですね、頑張ってやってみてください。Okay. I'm sorry, and I made a small mistake. Well, kind of mistake. Not a big one actually. I meant to be clear in terms of in terms of the latissimus dorsi muscles. A little bit. They do come over the bottom part of the scapula. Actually, they don't fall just below, but they come like a little bit over at the very bottom tip base of the scapula. はい、でちょっと今訂正をしたいんですけれども、広背筋は、肩甲骨の一番下のところにちょっと覆いかぶさっているような形です。ちょっとね位置がさっき下に下げすぎちゃったんですけれども、割と後ろが広がっているような形ですので、肩甲骨に重ねてあげてください。Yeah, they should overlap just like a little bit over the scapula, at the bottom part of the scapula, not the top part. Okay, so I'm pretty much almost done here. It's the same thing. So I have the bottom of the rib cage. I have the oblique muscles coming out like that. はい。だいたいもうこの下の方はあまり変わってないですね。広背筋があって、その下には腹斜筋があって、そしてお尻のところに行くという形です。Okay. Again, I don't know why, but again, it always seems to be so helpful to draw a little bit more than just like that body part that you're drawing. Drawing like what it's connected to, because for some reason it really helps. It helps your understanding and also your ability to see how things are working together, as a whole, as a whole. And when you do that, actually, for some reason, at least for me, it's easier to see like where something might be lacking, or I might have made a small mistake or something like that, or something needs to be corrected. So she always draw a little bit more. はい、でやはり先ほども申し上げたように背中を描くよって言った時には背中だけではなくてお尻の方まで描きます。そうするとですね、その一つ先を描くことでお互いがどんな風に影響し合ってるかっていうことの理解が深まりますし、間違いも見つけやすくなります。だからあとはここをなんか忘れてたなっていうことも発見しやすくなりますので、こんな風な癖をつけるといいと思います。Yeah. So and that's pretty much it. That's the back, with the arms up, and here we have the back with the arms down. So again, just really quickly, the landmarks that I think are the ones that are most helpful to remember are the trapezius. はい、これで2つ作例書き終わりました。左側が下げている、右側腕を上げているです。で、今ご説明したランドマークもう一度復唱しておきたいと思います。まず1つ目が僧帽筋ですね。The scapula. はい、肩甲骨ですね。Okay. The deltoid. 三角筋ですね。この腕のところですね。The latissimus.The ones on your sides, the dorsi. はい。で背中を広く覆っている広背筋ですね。Okay. And yeah. And also, I'm sorry. And the oblique. はい。から腹斜筋、この腰のところですね。Okay. So don't be intimidated. That's only 1, 2, 3, 4. It's only 5.landmark. So if you can remember that, you'll be fine. なんか本当に難しいこと言ってるなって思ったかもしれませんけども、たった5つだけ、これだけ覚えてこの位置関係が分かっていると、それらしいなっていう背中が描けるようになりますので、ぜひ試してみてください。Okay, guys. So I'm going to stop for today. But go out, practice. And look, if it's not
right the first time, this is not a crime. Just keep at it, draw it again, until you get it right. はい。一発で全てが正しく書けなくても全然それは構わないと思います。何回も何回も書いて試して間違えて、そしてまたそれをこう繰り返すことによってだんだん正しい道の方に進んでいけると思いますので、ぜひ頑張ってみてください。Okay. All right. Thanks again, and I'll see you guys next week with some more video tips. はい。今週もご覧いただきありがとうございました。また来週キークリエイティブスタジオオンラインでお会いしましょう。さよなら。Thank you. See you next week.